Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Dr. Ben Phiri ndakulandani tokozo zikomukombe. Tiyamikire kunena kuti no mwasankhidwa kukhala nduna yoona za maboma ang'ono komanso chitukuko cha kumidzi. Zikomukombe zatokoza. Ndiyetu mwina atisanalowe mkatikati kwenikweni tifuna tidziwe kuti kodi thumba la Constituency Development Fund ndilofunikira bwanji? Choyamba ndimafuna kuti nditengerepo mwayi poti ndikuya pa program yoyamba kuti nthokoza president adziko lino chifukwa chinakomera kuti ndikhale nawo cabinet yawo komanso kuti ndiatumikire ku nduna umene waza maboma ang'ono. Kundu nako ndikumene ndikumakhala imene amati Constituency Development Fund, ndipo kufunika kwa thumba limeneli ndi kwambiri kwa basi. Choyamba ndi chakuti 1998 tinachita adopt imene amati mphamvu kwa anthu, decentralization mu chizungu. Ndiye titapanga decentralize tinachotsa mphamvu zina mmene mukudziwira inu kuti monga maunduna akachoka Capitol Hill ndikafika ku council, bwana mkubwa wa pa council ndi amene amakhala wamkulu wa aliyense ogwira ntchito mboma. Ndiye zonsezo zitachitika kunayeneranso kuti ndalamanso nazonso zitsike zipite kumudzi, koma sizimachitika. Ndalama yokhayo imene imatsetsereka moyenerera inali imene yatchedwa Constituency Development Fund, koma yakhala ili yaying'ono kuchokera pamene inayamba kudzafika pamene ili pa 200 million. Kufunika kwa thumba limeneli ndiko kuti mmabweretsa chitukuko kumudzi kumene kuli anthu, chifukwa ndalama zikatoledwa za misonkho zimakhala ku Capitol Hill. Ndiye kumene kuja nkumene amagawa kuti izi zipite ku agriculture, zipite ku health, zipite kuti kuchokera ku Capitol Hill kuja ndiye boma komanso aphungu anagwirizana kuti akandalama kena kadzipita pa constituency level pamene munthu amayimirira, cholinga chake chokuti pamene paja anthu adzikagwiritsa ntchito zitukuko zimene akudzifuna monga mabridge, masukulu, kaya kumanga zipatala ndi zina. Mwanjira ina kuphwasula kwenikweni tinene kuti ndikumalawi kokha kuno kumene anthu amapereka msonkho na amamva kupweteka chifukwa chakuti nthawi zina saona ndalama ija ikufikira ku anthu kwenikweni. Kusaona kwake mwina nthawi zina kuti sakudziwa kuti ndalama yathu igwira ntchito yanji, komanso mwina kapena magwiritsidwe a ntchito aja sakwakhutitsa mtima kwenikweni. Apolisi amene timaona tsiku sitalipira ndi ifeyo, amalipira ndi msonkho umene timapereka. Kuchipatala cha boma ogwira ntchito aja komanso mankhwala sitalipira ndi ife, umalipira ndi msonkho uja. Aphunzitsi amene amalipira amaphunzitsa wana athu chimodzimodzi. Ndiye maiko mwinamu anthu amathamanga kukalipira msonkho chifukwa choti akuona zimene zikuwafikira pafupi. So CDF ndi chinthu chimodzi, viyeko imodzi imene ingathe kubweretsa zitukuko kwa anthu pafupi kwambiri kusiyana ndi kumachita control kuchokera ku central government. Tipite ku nkhani imene yamanga nthenje yomwe ili nkhani yokhudzana ndi thumba limeneli la Constituency Development Fund, kunena kuti tamvala kwera kuchoka ku 200 million kufika pa 5 billion kwacha ndalama ya nkhani. Ndiyeno pano tsopano zikuonetsa kuti thumbali, mphamvu za thumba zapita kwa makansala, zachoka kwa ma MP zapita kwa makansala, chinthu chimene sichinalandiridwe bwinobwino. Kuti tinene kuti inuyo okhala nduna woyang'anira nduna umenewu mukuona kuti mtsutso umenewu mwina ndifunse kuti inu muli mbali iti? Choyamba ndibe mbali ine ndine nduna, ndine oti ndipereke policy guidance malingana ndi malamulo. Chachiwiri ndinene kuti ndalama sizinapita kwa kansala, ndalama zapita ku council. Kumayambiriro kwa nkhani yeniyeni ndinene kuti ndalama ya boma imayang'aniridwa kapena imagwiritsidwa ntchito mogwirizana ndi malamulo okhudzana za ndalama a Public Finance Management Act. Public Finance Management Act ndi zomveka, analemba momveka bwino kunena kuti ndalama zija zimakhala ndi controlling officer, munthu amene amayenera kukhala responsible, amene amayenera kukhala answerable, amene amayenera kuyankha funso ngati zawonongeka. Ndiye Public Finance Management Act imafotokozera bwinobwino kuti ameneyo ndi ndani.
tikapita ku council ndekuti ameneyo ndi DC popa bomapo ndi amene adziyankha kunena kuti kodi papa panalakwika motani, ndi amene amadziwa kuti apa tilembe motere. Now vuto limene labwera pano ndi lotani, poyambirira penipeni CDF ija chitukuko chija chimayang'aniridwa ndi member of parliament. Mchifukwa chake chinali constituency development fund, head wa constituency ndi member of parliament. Komanso kuti mmene ankayiyambitsa ku parliament, mmene anachita move motion ku parliament, honorable late Lunji, nkhani yake inali yakuti MP amapita kukachita kampeni, sachita kampeni nkumanena kuti ndidzakubweretserani malamulo, sachita kampeni nkumanena kuti ndidzakubweretserani ndikakuyimirira ku parliament, amachita kampeni kuti ndidzabweretsa bridge, ndidzabweretsa sukulu, ndidzabweretsa zotere. Maganizo anthawi imeneyo ndi ananena kuti zonsezi zikumativuta kuchita chifukwa chokuti tilibe kathumba, ndi adakhazikitsa kathumba ka CDF. Koma nkukhazikitsa kwawo kathumba ka CDF nthawi imeneyo sanaunikire maudindo amene lamulo lalikulu la dziko lino limene machidwa constitution linampatsa phungu. Pa malamulo akulu amene anaperekedwa kwa phungu padakali pano pali kuyimirira anthuko, pali kupanga malamulo, komanso pali oversight. Ndi zitatu zimene zilipo. Pa zimenezi palibepo chitukuko, nkhani ya chitukuko. So nthawi imene sanaunikire izi ndiye atapita nkhani inayo ku khoti, akhoti adalamula momveka bwino chifukwa chokuti malamulo sakupereka mphamvu kwa member of parliament. A constitutional aja ndiye akhoti analamula moyenera malingana ndi zimene lamulo limanena. Koma nkulamula kwawo sananene kuti ndalama zino zipite kwa kansala, ananena kuti ndalama izi zikhala mmene zikhalira ku council, koma papezeke vehicle ina kapena ka gulu kena kamene kagwire ntchito malo mwa member of parliament. Ndi chimene chigamulo chinanene, koma sana achite kunena kuti munthu wake akhale wakuti. Izo zachitika zalumikizana, andinene kuti nkhani ya ku khoti inapita before 5 billion, inapita mchaka chapitacho. Koma nkuganiza kwawo mozama mwa nzeru a president atalingalira kuti kodi chitukuko chipite bwanji ku anthu, atalingalira kuti kunali anthu ena amene samakhutira ndi mmene chuma cha boma akapereka misonkho yawo chimagawidwira mdziko lonse, nkumaganiza kuti ena amakondeleredwa. A president china akomera nkuganiza kuti ndalama izi tidzipitise ku makanso molingana ndi mphamvu zimene zinaperekedwa ku decentralization. Ndiye zachoka pa 200 million kufika pa 5 billion. Mmene zikuchoka kufika pa 5 billion zagwirizana ndi nkhani ilipo ija. Na aphungu ataona kuti khoti yatiuza kuti malamulo sali otere andi mphamvu tilinazo, mpamene atenga nkhani nkupita nayo ku parliament kuti tikakonze pamene khoti linena kuti laonongeka. So nkhani ili pano ndiyo kuti ena akunena kuti ayi inu mphamvu adakulandani, ena akunena kuti ife mphamvu adatilandadi koma tikufuna tikonze, chifukwa mphamvu yokonza malamuloyo ili ndi ifeyo. Nkhani yavuta apa ndi imeneyi. Koma nene sanapitilire kuti ndalama iyi palibe wandale amene angaichite control kapena angaichite manage, chifukwa mphamvu zochita manage kapena kuchita control zaikika momveka bwino mu Public Finance Management Act kuti ndi waboma amene achiterani ndalama zimene zizi. So amalawi konse kumene ali adziwe kuti ndalama yawo ili safe. Nkhondo iyi ilipo ya ndale yokuti ndi ndani, ndi kansala, ndi MP, iyo aisiye idziyenda mene ikuyendera. Koma in terms of kodi ndalama zikubweradi kwa ife kumudzi, misonkho imene timalipira tipitilirebe kulipira tidziona zinthu, iyo nkhani yosayamba a president atsimira mtima ndalama zikupita kumudzi, komanso ndalama zikagwira ntchito. Ndikufotokozereni kuti zikagwira ntchito yanji. Ngozi zogwa mazizi zimwe chitsanzo pano kwayamba kugwa masukulu ndi zina zonsezo timadikira akuboma achike ndalama zizibwera. Izo tayika kale component yokuti ndalama zimenezo zizikachitika kumudzi komweko. Ngati kulibe sukulu tayika kale ndipo tanena kuti ma minimum standards sukulu isamangidwe popanda izi. Masukulu ambiri kumalawi kuno alibe magetsi. Ndi zimene tikufuna mwana tufuna adziwerenga wa standard 8 kuti apite ku sukulu, wa standard 6, wa standard 7, koma magetsi kulibe. Ndetu kunena kuti sukulu isamangidwe opanda magetsi. Ngati kulibe magetsi amphamvu za Eskom kukhale sola.
skuli isamangidwe opanda madesiki chifukwa skuli iliyonse imadandaula kuna kuti tifunika madesiki. Skuli isamangidwe opanda matoilet, skuli isamangidwe opanda nyumba za maphunzitsi, skuli isamangidwe zotere. Kuchipatalaso chimodzimodzi tayika ma minimum standards. So nzofunika kwambiri kuti ndalama zipite kumudzi. Tufuna timve mutipase update kapena mutipase tsatane wa thumba la JSED pakadali pano likuyenda bwanji ndipo mukukhutira ndimene likuyendetseredwa ya thumba limene lili. Zikomo kwambiri. Ndithokoze bungwe lija la World Bank chifukwa chogwirizana ndundu na wanthu kuti thumba likomanso boma kuti thumba limene likhalepo. Ngati kuli project imodzi imene yachita bwino kapena ikuchita bwino ndi ya JSED. Mudziwe inu kunena kuti paliponse pamene pali zochitika pamavutirapo ndithu. Tikuyendera malamulo awiri ikafika ku nthawi ya JSED, tikuyang'ana malamulo akuthu ku Malawi a procurement ndi zina, komanso tikuyang'ana malamulo a World Bank. Ndiye ku JSED ku as it stands now, I think tikumatha kukwanitsa up to 90%. Ndi chifukwa chake kulirapa kupikisana kwa ma councils kuti mmamva ndithu kuti council yakuti akha number 1, council yakuti yamba ubwino wa ndalama ya World Bank ya JSED ndiya performance based. Ngati simukuchita bwino ku council kwanu muluza ndalamazo. Dere kuti pali ma council amene kangapo aphonyako osakhala ndi ndalama izizi. So in terms of implementation, in terms of kupindula ndalama ya JSED yapindulira Malawi kwambiri, ndiye performance approach imene tili nayo uku ndi imenenso ikubwera ku CDF. Nde anduna nkhani mwakambapo nkhani ya JSED komanso takambaso za Constituency Development Fund mwanena kuti mugwiritsa ntchito ma standards kapena njira zimene mumapangira manage JSED ndi zimene mugwiritsenso ntchito kupanga manage Constituency Development Fund, ndalama zimene zikhale zochulukirapo. Koma tinaona mbuyo mukuna kuti anthu amati akapezeka kuti apanga mismanage kapena asokoneza ndalama mwina tiyerekeze ku Blantyre amene yamamusuntha kumpanga transfer kumpititsa tiyerekeze ku Nsanje kukhala ngati kuphiphiritsa nkhani ija. Muyikapo ma safeguards otani kapena ndondomeko zotani kunena kuti no pamene kukubwera thumba limene lili la CDF mchitidwe umenewu usakhalepo. Choyamba mai ndinene kuti ma transfers okhuzana incompetences okhuzana katangale amene wata ata ogwira ntchito council also akudziwa kuti there's a new sheriff in town. Khalidwe limene limachitika dzulo lero sili kuchitikanso. Ngati officer yo sadziwa ntchito ku Tcholo sakadziwa ntchito ku Nsanje. Ngati officer yo akuba ku Tcholo sakakhala osaba ku Nzimba. So khalidwe ili latha ndipo iwo wakudziwanso kunena kuti khalidwe ili latha kulibe. Tipanga bwanji zinthu zingapo zimene tapanga koyambilira ndicho kuti tikuyang'ana ma capacities ama officers athu chifukwa tikukamba pano ma council ambiri kupatula JSED koma budget yawo yapachaka ambiri mwina inali around 2 billion at most. Pada kali pano council ngati Lilongwe tili ndi constituencies 22 ndiye kuti adzilandira 110 billion pachaka ndalama zambiri. Nkhani ndi yakuti tili ndi anthu oyenerera outi angathe kuchita manage ndalamazi. So tayambapo tagwira ndithu ntchito ndi ma DCs kumumva posachedwa pakapena mwamva kuti pakhala ma movements ama DCs ena achidwa assign ntchito zina ena abwino kwambiri wota amaziwa bwino kwambiri zinthu utatumiza mwina ku Capitol Hill kuti akaise kugwira ntchito zina kumene koko kuti athandize boma liziyenda. Tatenga anthu enawo kuti amadziwa project management kuti alowemo kuti tibweretse kagwiridwe kena ka ntchito. Tikutsetsereka tipitaso kwa ma directors of finances tiyang'ane kuti kodi amene akutisungira ndalama zathuyi kuthekera kwake ndikotani. Tufuna kuti tikhale ndi anthu amene angakhale answerable osati ku Public Finance Management Act okha koma ngakhale kuma ethics committees ngati ICAM, Auditors Association, Engineers Association zangati zimenezozo kuti akalakwitsa asalakwire lamulo la ukulokha komanso even professional career yake adzidziwa kuti akhale ni mantha kuti ndiwopa. Pano taika ma district engineers, qualified engineers from Polytechnic. Ndiye kuti ma issues a quality na also tikuchita nawo deal. So pada kali pano chinthu chichi tachitembenuza ndiye tachigwedeza ichi chikugwedera ndiye tikuyesera kusomeka anthu oyenerera pa makansulo kuti chiyende bwino. So mutsimikize mtima kuti ndalama injambiri
kulibe room ya corruption chifukwa kalikonse kamene kangagwere umu ka corruption kama ononga zinthu kama mbera Malawi kama mbera mwana school fees kama mbera Malawi panado sitilolera kuti ku council zimenezo zichitike. Tikulandireni so ku program ya MBC Exclusive ndipo mu program imene tikucheza ndi Dr. Ben Phiri ndi unayona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi. Dr. Phiri nkhani mwafotokozapo zambiri zokhudzana ndi thumba la JSD komanso thumba la CDF kuti zonse zikhali zikuyendesedwa pa council pamene papa balancing yake iziyenda bwanji sipabwera zipwirikiti fwanso pano ntchito ikula. Sipabwera chipwirikiti ndi chifukwa chake no tikuchita increase capacity kuthekera kwa anthu ogwira ntchito kumadera kuti ntchito ikhale. Mai dzulo ndimanena ku cabinet committee kuti let's be fair, kuda Malawi timagwira ntchito moyenerera. Pa tsiku amanena kuti timapita ku ntchito 7:30 mamawa timakaweruka 5 o'clock ndi angati amalowa di office 7:30 mupeza kuti ambiri amalowa probably after 9 mkati mwa tsiku mmoja muli mwina 2 hours ya WhatsApp imene uli wa WhatsApp kucheza mu 2 hours imene muja muli 1 hour ya message kucheza ndi nzako mu 2 hours mmoja muli nthawi ya newspaper mupeza kuti productive hours kapena nthawi yogwira ntchito ya anthu ndi 4 hours. Kodi kulibe ntchito zo ziliko koma mwina chifukwa chokuti sitinazichite structures ma systems sakuyankhulana. Ndiye mafuna ndinene kuti sizikakola JSD ili ndi ma guidelines yake ili ndi zochitika zake zabwinobwino. CDF chimodzimodzi tikaika capacity yokwanira nkuika ma systems amene aziyankhulana munthu azidziwa kuti apa tikutere. Mungathe kufuna kudziwa inu kuti dzulo ifeyo tayamba ntchito ku cabinet retreat 8 koloko mamawa koma tawerukako 10 koloko usiku tidakagwira ntchito. Ina anthu ku office kwanga akuwuzani kuti ndimalowa mu office 7:30 ndikagwira ntchito ngati kuli parliament ndipita ku parliament pobwerera ndibwereranso mu office ndituluka mochedwa. Titazilimbikitsa ngati anthu amene Amalawi atikhulupirira kunena kuti tiagwirire ntchito chifukwa ntchito tikugwira ndi ya Malawi. Civil servants, public servants ntchito yathu ndi imene yoyo. Izi sizikavutika ya and ndandira kutsimikizirani kwa nthawi yomba padakali pano tikulandira Monday bulletin kwa nthawi yoyamba ma DC omwe amaoneka ngati sagwira ntchitowo likamafika Monday 12 o'clock ndikumakhala ndi kudziwa kuti kuchitipa kuchitika zotere kunsanje kuchitika zotere kutyolo kuchitika and sector ina iliyonse. And I can show you the 34 councils mene tinazo ndikumawerenga chilichonse maka pamphlet ayikulu ngati ndimawerenga and I comment because by the end of the day tufuna kuti service delivery ipite chitsogolo. So sipakhala chofuta china chilichonse ma systems akamayankhulana sakola umadziwa kuti ndikupanga ichi nchotere ndikupanga nichotere. So be assured tili nako kuthekera ndipo tikachita enhance ma capacities zonse ziyenda bwino. Tipite kunkhani yakhudzana ndi zitukuko zosiyanasiyana zimene zili ma council misewu ma bridge ikuoneka kuti quality yake niyeni palibepo. Mukuyika ndondomeko zotani zopanga cheki ma standards kapena kuti ndondomeko kuti ntchito zimene zikugwirikazo zikumakhala ntchito zapamwamba. Mukunena zoona pali ma instances amene umadabwa kuti kodi ntchito iyi njotani. Again it boils down ku ma capacity ku councils aja. Ndinatenga functional review document imene anachita ujen anadipatsa and I called for my CVs anthu osiyana. You find kuti ena amene amayina kuti akachite checking ntchito zimene zija malo mokhala ndi engineer chifukwa chake tanotachita deploy ma engineers ma district onse Malawi muno chifukwa chakuti akudziwa quality sangachite compromise. Umapeza kuti ena ndi anthu amene ali ndi certificate ya foreman yakalekale imene ndi mmene zinthu zasinthira nyengo zikutani weather ikuyenda bwanji kuti aliwerenge doti kuti doti lili mmene lili silingalimbe liyenda motere zimene engineer a qualified engineer angapange ma capacities amene utinalibe koma pano takonza. Tipite kunkhani yokhudzana ndi zipwirikiti zimene zili mizinda ya mdziko muno. Ndipereka chisanzo mzinda wa Blantyre pakadali pano aliyense akutsegula restaurant akuphika nsima memo kuphikidwa pena paliponse kandi pa depot kandi ma bus stop town mu paliponse pamene munthu aganiza zoti apapa akhoza kumaphika nsima mamawa masana madzulo palibe ndondomeko zenizeni zomwe zikuyikidwa kupanga regulate ntchito ngati zimene zizi. Undono wanu monsiza bwanji kuti matawuni mwathu muli sanite muli dongosolo la mmene imayenera kukhalira mizinda ya makono. Choyambirira ndinene kuti
ngati tikhale dziko limene tilibe discipline, ngati tikhale dziko limene sitikudziwa chimene tikufuna, ngati tikhale dziko limene quality ya moyo wathu tikufuna sizitiyendera. Kuli nthawi yopanga china chilichonse, kuli malo opangira china chilichonse. Ma city councils ali ndi malamulo awo amene amawathandizira kuchita govern masitewo. Ali ndi ma allocations akuziwa kuti ichi chimatere tawapempha masitewa kunena kuti malamulo aja agwiritse ntchito, koma agwiritse ntchito mochita konzati. So chimene chikuchitika padakali pano kuyambira wiki ya pa 5 or 8 tiyamba zimene timachama public hearings kapena town hall meetings. Tukambira ku Mzuzu kumene tiitanitse ma stakeholders oyenerera amzinda wa Mzuzu tikamvere kuti kodi mukufuna masite zanu atakhala otani. Tikachoka ku Mzuzu tipita ku Blantyre, tipita ku Zomba, tipita ku Lilongwe. Cholinga ndichoona kuti anthu ndi ife tigwirizane zochita. Nthawi zina timaganiza tikupanga zabwino tisakupanga zabwino. Nthawi zina timaona ngati tipanga zoyipa tisakupanga zoyipa. Eni yake ma citizens atiuze kodi town yanu ndi zimene mukuyembekezera kuti zikhale. Ngati anene kuti ayi komanso mugwirizana ndi malamulo kuti awa ophika asakhale apa akakhalewako, tionetsetsa tachita create malo amene kodyera ngati kulili ku Lilongwe area 13 apita azikagwira ntchito kumene kuchako akapange zawo. Koma zonsezo tizipanga tikukambirana nawo, chifukwa usewa ndi Malawi tikambirane nawo mogwiritsa ntchito malamulo. Koma tikamagwiritsa ntchito malamulo tipanga zoti zinthu zoziteke zisalephereke. Tili pankhani yomweyo awa anjinga akusokoneza kwambiri matauni mu mizinda, pakuoneka kuti njinga za moto zilibe regulation yeniyeni. Inu ngati ndionaona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha midzi, nkhani imeneyi mulo wapo bwanji? Tikupanga ndondomeko zokuti anthu amene aja aphunzitsidwe, anyamata aja amafuna ataphunzitsidwa. Anyamata aja akhala akudandaula tatithandizani tipeze ma license, tatithandizani titere, ndiye boma libwereko tikonze tigwirizane nawo tione kuti kodi tithandizana nawo potani. Koma ndondomeko zilipo, maplani alipo okuti tigwira nawo ntchito anzathu anjinga kuti moyo wawo utetezeke komanso moyo wa passenger utetezeke. Chimene tikupangira ndichoti miyoyo isaonongeke komanso ndalama zimene tikanachita save. Padakali pano lako health yakumanena kuti malo moti adzilimbana kuononga ndalama zambiri nkukachiza kuli bwino aononge ndalama kuchita prevent. Ndiye padakali pano tilowe preventive measures kusiyana ndi kuti tizichita regret. Pano tikupita kumapeto kwa program yathu. Inu akasoyamba kukhala nduna ya za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi, komano ulendo uno tinene kuti mufuna kuti musiye footprint yotani kapena kuti legacy kapena mbiri yotani kuti mwakwanitsa pati mukamaza usiya undono umene? Choyambirira ndinene kuti sindikupikisana ni munthu, ndikutumikira Malawi malingana ndi mmene a president adziko lino masomphenyawo alili. Ndiye target yanga sikhala kwambiri kunena kuti anthu akuti ndizapange zotani, koma kuchokera kumene ndinachoka ndinabwera chaka chimodzi chimene ndinakhalacho ndinakhala ndi chimene chimachedwa ma game changers. Zina mwa game changers amene mukuwadziwa inu ndingati ku Blantyre ma one way streets aja amene aja anali amodzi mwa game changers athu. Misewu imene mukuiona yapangidwa yoduladula ntawuni muja yochita decongest ma cities wa amene aja anali ma game changers anga. Pa Standard Bank pamwamba paja timaikapo kapa pamene paja because tilibe kapa kiyoyenerera cholinga chokuti magali moto osazikachita pake mmene muja tibwerese sanite anali ma game changers anga. Ma office amene mukuwaonawa Jesse mukuyionayo so pano mai ambuya anatidalitsa kuti tikatigwire ntchito timagwira. Ndikukhulupirira kuti mmene tikuyamba ulendo unowo amene ali otiti afikire kumudziko aona ndithu kuti abwera kudzagwira ntchito. Ndiye ndisalonjeze zambiri ndingonena kuti Amalawi ndithandizireni kuti tigwire ntchito, koma kukhumba kuti tisinthe zinthu, kukhumba zoti tikonze zinthu kulipo kwakukulu. Ndipo pa nthawi imene ndidze choka mu office ndikukhulupirira kuti odziwa kuchita analyze zinthu adzanena ndithu. Ngakhale lero mmene tabwera mu office mu ndikukhulupirira kuti awiri atatu aonabe kuti ntchito ikugwirika, koma ndisachite kuziyikira beru nkumanena kuti titere chonchi chifukwa ntchitoyi imafuna kugwira ndi anthu. Ndiye ndikuwapempha Malawi konse kumene ali, kaya ndi ma vendors, kaya ndi akabazawa, kaya ndi Malawi yenene akumudzi, kaya ndi ogwira ntchito mboma, tiye tigwirire ntchito limodzi kwatumikira Malawi kuti pa nthawi imene a president anene kuti iwe sopano ukusuntha Malawi iyi masomphenya a president akhala akwaniritsidwa. Chifukwa inu mukudziwa kuti unduna wa maboma ang'ono ndi unduna wakulu ndithu. Ndi zambiri zimene zikuwakhudza Malawi
akhale wabwino ndipo ndikukhulupirira kuti khulupirira president siwachita let down. Chimene ndinganene nchokuti ndikamamaliza sindifuna ndachite let down na president, sindifuna ndachite let down na Malawi, ndipo ndikufunitsitsa kuti ziwiri zitatu zitasintha. Dr. Ben Phiri, tathokoza kuti tinayi modzi program imene. Ziko mukombiri mani. Pamene ponso nde pa mtsiziro pa program yathu ya MBC Exclusive. Mu program imene timacheza ndi Dr. Ben Phiri, nduna ya maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko cha kumudzi.